Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр фембӕлд Беслӕны фыццаг скъолайы хъыгдард баййафджыты ныййарджытимӕ. Ӕрдзырдтой скъолаты рауагъдонтӕн ацы аз нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм нысанмӕ гӕххӕттытӕ кӕй нӕй, ууыл. Афтӕмӕй сын Мӕскуыйы уӕлдӕр скъолаты бынӕттӕ дӕр нӕ радих кодтой. Министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй архайынц фарста аиуварс кӕныныл. Хъуамӕ сывӕллӕттӕн фадат уа, цы ахуыргӕнӕндоны сӕ фӕнды, уым ахуыр кӕнын. Кӕд хъуыддаг нӕ фӕрӕстмӕ уа, уӕд нысанмӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты ӕндӕр уӕлдӕр скъолаты. Ацы аз ахӕм ӕххуыс бахъуыд 38 адӕймаджы. Се хсӕн канд скъолаты рауагъдонтӕ нӕ, фӕлӕ ма бакалавриаты, магистратурӕйы ӕмӕ ординатурӕйы чи ахуыр кӕны, уыдон. Уавӕр афтӕ рауад уый тыххӕй, ӕмӕ сывӕллӕтты дарддӕр ахуыр кӕнын кӕм бафӕндыд, уыцы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕй кӕцыдӕртӕ нысанмӕ бынӕттӕ нӕ радих кодтой. Ахӕм уавӕры 2005 азӕй фӕстӕмӕ фыццаг хатт нӕ бахаудыстӕм. Нӕ республикӕйы хицауад сыл-иу бакуыста, уӕдӕ ныр дӕр афтӕ. Фарста аиуварс кӕныны тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ныхас кӕны ректортимӕ.